Tilili, tilili. Ora mi tatin G5, GSM primo. Tempu ku úniko preokupashon tabata kana bai chino. Ku buka di 10, awor ku mi tin hybrid. No tin ku worry mes, data tin di mes. Kreando konekshon ainda. Tilili, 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 tilili. Seitaria bo ta parti di mi bida. O teknologia ta komuniká ku mundu tur dia. Tilili, tilili. Kreando konekshon. Tuki, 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 tu, apúrate mi burrito, vamos a ver a Jesús. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven, si me ven, voy camino. Konosé bo di kuminda mi tesoro. E kariño ku bo a mustra mi, bo a gara mi kurason. Bo promesanan bunita, a pone mi tembla di ilushon. I ora ku mi pensa, mi ta pensa riba bo. Ai, dushi, no lubidá. T'ami mes esun, bo ke bai unda bo ke. T'ami mes esun, un ta nada ku bo tin otro. T'ami mes esun, ai, t'ami mes esun. T'ami mes esun, t'ami mes, ta esun. T'ami mes, ta esun. Un tin otro, t'ami mes loko, t'ami mi barko, t'ami bo ta mi regalo, ai ta wari, ku ke bota, pero t'ami mes, ai t'ami mes esun, un tin otro, t'ami koi loko, ke mi barko, aha, t'abo ta mi regalo, ai ta wari, ku ke bota, pero t'ami mes, ai t'ami mes esun. Ora ku b'a pidi pa mi bishitá bo kas. Dirigente baha atras, ku nos amor un sigui mas. Tin un dicho ku ta bisa, ta bueta manda mundu. Ai dushi, no lubidá, ku t'ami mes esun. Ai dushi, no lubidá, t'ami mes esun. Bo ke bai unda bo ke, t'ami mes esun. Un ta nada ku bo tin otro, t'ami mes esun. Ai t'ami mes esun, t'ami mes esun. T'ami mes, ta esun. T'ami mes, ta esun. Un tin otro, t'ami koi loko, t'ami mi barko, t'abo ta mi regalo, ai mi ta wari, ku ke bota, pero t'ami mes, ai t'ami mes esun, un tin otro, t'ami koi loko, t'ami mi barko, aha, t'abo ta mi regalo, ai mi ta wari, ku ke bota, pero t'ami mes, ai t'ami mes esun. Nunka mi por a kere ni tampoko mi a pensa. Di una basta ku sei, di a kaba ku nos amor. Ora ku bo ta mira mi, bo ta kita kara pa mi. Manera bo konosé mi, manera nunka b'a mira mi. Ai dushi, no lubidá. T'ami mes esun, bo ke bai unda bo ke. T'ami mes esun, un ta nada ku bo tin otro. T'ami mes esun, ai t'ami mes esun. T'ami mes esun, t'ami mes, ta esun. T'ami mes, ta esun. Un tin otro. Aruba felis anochi, un bon djamars anochi awe nos ta bibo y directo aki for di Seitar San Nicolas, ke men San Nicolas bonochi, nos ta aki live cu magia di Pasco awe na Seitar Store, San Nicolas pa trece pa bo un edicion, nos a habri cu Banda La Parranda, awe nochi Banda La Parranda ta acompaña nos, ke men e ta bay bira un ambiente super dushi aki na San Nicolas. Pendiente pasobra ta hopi sorpresa tin awenochi. Mi kier a invita bo pa bo cuminsa like share nos live streaming ariba Facebook. Nos pagina ta Magia di Pasco y riba nos ta transmitiendo tambe. Anto locual ta interesante awenochi si bo pone di unda bo ta wak nos ke men Wayaca, Sabaneta, Pos Chikito, whatever cu bo bario ta of Hulanda, Merca, bo tin chance di gana un premio extra awe nochi. Ke men haci awor, no perde tempo, bay riba Facebook, like, share, bisa Ivo, Xiomara bo nochi, nos ta den sintonia, por ehempel na Santa Cruz, y bo tin oportunidad pa gana aki rato. Bo nochi tambe na tur nos televidentenan riba 13, 23 y 3 13 HD, transmitiendo awe live for di San Nicolas. Na caminda pa kinan. Prome prome mi bai p'esei nan mi yama bonochi na e beyesa di e programa. Awe masha bunito mes ku su strek na banda aki shona. Claro. Boso bira un tiki Mi asina tin un aki shona. regalo. Bira un tiki asina aki pa nan wak bo strek. Masha Mi tin un bunita. regalo, Ivo. Bo tin un regalo? Si, mi tin un regalo di Ken ta diciember. bai habri e regalo? Esei ta e hendenan ku ta stima mi. E hende ku ta stima bo. Claro, mane abo Alright. entre. Ah. Konta Xiomara. Feliz anochi, Bonochi. Yanas y handsome mane semper. Danki. Nos a E aña aki Ivo dal un new look shona. Bo sa, ami ta ripara e hopi aña. Sí? Binti pico aña trahando cu ne. Wak, e ta mustra Bo mas. ta haya? Sí, sorry cu mi bisa esaki, so Ivo no gusta, pero mi ta haya e ta parce Marc Anthony. Serio? Sí, e ta Marc Anthony. Alright, a Pero ver, si Ivo, bo ta feliz bisa asina. anochi. Nos ta contento di compaña bosonan, no bosonan ta. Y Ivo, nos a wak riba e kalender. Y esaki ta e siman prome cu e ciere otro siman. Yes. Y e dianan ta bayando hopi Mañan ta un lihe. siman. Sí, sí, e dianan ta bayando hopi lihe. Loke mi kier pidi esaki prome cu bo bay bek na locual bo ta ta conta Ivo, pa nos trece paz, union y armonia den hopi hogar. Manera Alma scucha bo den bo programa, un rato bo ta kinan y otro rato bo no ta eshonan. Ban probecha di biba bon cu otro. Bo por rabia, pleita cu hende, pordona eshonan. Pasobra bo no sa dia di mañan si bo tin tempo, si nos tur ta kere nos tin tempo, Pa hasi of korigí kono ku nos hasi robes. Ban korigí nan di awor i biba felis ku otro. Amen. Bunita palabra pa nos habri nos show awenochi televidente. Locual mi kier a splica awor na caminda pa aki bo tin cu pasa door di caya principal di San Nicolas. Wow. Hopi bunita. Wow. Hopi bunita. Pecha af San Nicolas pa bien. E ta un ambiente asina grandi, e artenan na banda. Y Nicolas Store ta habri anochi. Awor ki? Si, e ta habri Ke men nos awor por aki. caba bay, no? Claro. Wow! E, di berdad, e ta un sfera hopi bunita, di berdad. Si, bo No, tambe ta bay e, cu nos? e, e, a, e arte, ora, ora bo ta drenta, bo sa unda e gasoline station ta, e arte cu bo ta wak pintura tin, by the way, n'e momentonan aki, tin dos artista cu ta trahando manera un dos hala, dos hala, Di angel masha bunita mes net banda e pump station bo ta sigui bin ariba e lusnan cu tin den e caya principal bo ta wak pintura e arte nan a traha manera mi sa si pa pasa den caya pa yega akinan pero nan a traha manera algo completamente di luz pa saca potret na banda gewoon mi a keda amazed mi El a di bira The wow. Art City no y San Nicolas ta cumpli cu esey tambe Y gobierno di Aruba mi ta imagina a dreche cu luz e lusnan ariba Mi di, mi tin cu habri e show awe y felicita Gobierno di Aruba, esun cu ta encarga cune, pero muy especialmente pueblo di San Nicolas. So tur esaki ta p'e pueblo, t'e pueblo di San Nicolas y Aruba en general cu ta core rond. Mi kier a invita bo pa pasa den caya principal, e ca esun, so tin dos, no? Bo tin un pariba di Setar, di CMB, y bo tin un parti pabou. Esun parti pabou. Una Nils Kitchen ta, den e caya di Nils Kitchen, e nan, nan manera bo ta entrada. Beautiful, Pero, nechi. di berdad, Nos meresé, nos mes, nos tin ku bisa esaki, e artistanan tambe ku hasi un tremendo trabou. Nice, Ta hopi nechi. artista. Bon, awe nos ta na Seita Store, Dushi. Ami Laga nos kompañá bo kana, asina aki, o sa. pa asina aki nos drenta Seita Store awe, pa asina aki nos saludá e hendenan di merkadeo di Seitar, ku awe nochi tin nos akinan i nos ta bai tende hopi mas di e E shop aki, e Seitar Store na San Nicolas cu ta uno cu a caba y worde renoba masha bunita mes. Aki rato nos a ser conoci un tiki mas cu Seitar Store. Xiomara? Ay, feliz anochi, feliz anochi damanan elegante, como bay? Bon nochi, danki, con bay? Welcome na Teleshop San Nicolas, nos ta contento di tin boso kinan awe nochi. Y di berdad pa nos ta un honor pasobra bosonan tin full establecimento full renoba, si mi no ta ekiboca e ultimo magia ta ta hopi hopi aña pasa aki den kebe awor nos ta wak full un new look di Setar Store. Si, si, esaki ta un proyecto cu a dura seis luna, dus ban pone aña pasa nos a cuminsa cu Teleshop y Ruskin Play, nos a nos a introduci na december y e aña aki nos a sigui cu San Nicolas cu Santa Cruz cu a haya e look full diferente y otro aña nos a sigui cu e otro tiendanan di Setar, dus E cualkier cliente ki na na San Nicolas awo por disfruta di un tienda bunita, nobo, moderno, unda cu e ta hopi light y tin tur e servicio cu ora haci kidera. Y awe tambe manera cu nos ta kinanan nos ta bay anuncia diferente campañanan, specialsnan cu boso ta tin manera semper. Si, nos ta bay anuncia servicionan nobo cu nos tin y tambe algun campañanan cu nos tin pa nos clientenan. Fantástico. Janes, ba keda impresiona, no? Laga nos saluda Juliska tambe. Roxana, permiti mi. Bonochi, Juliska. Bonochi, Ivo. Con bai cu bo? Hopi bon. Pabien cu boso store masha bunita. Masha danki. Manera cu Roxana menciona, sa ke worde habri den october y otro aña tambe. Nos lo sigui ke otronan cu falta. Hopi bon. Kico tur a cambia aki riba? Akinan den teleshop? Wèl, manera bo por ripará, nos a trese e koló turkuas mas den e teleshop. Nos a hasi e teleshop tambe un tiki mas manera bo tawa earthy colors. Dus manera ku e palo, nos a trese e digital, ta hopi digital den djele, dus manera bo tawa e screensnan. Nos a hasié mas moderno, unda ku por ehèmpel e kliente por yega, e por sinta, e por bin ku su laptop si e kier, pasobra nos tin wifi den e teleshopnan. E ta hopi mas. Moderno ma des e shopsnan di awendia. Hopi bon. Bandi bo nos tin ke? Nos tin Kimberly. Kimberly. Kon bai? Bon nochi. Bon nochi, kon bai? Kimberly saluda Aruba. Bon nochi pueblo di Aruba. Konta nos un tiki di e tienda, manera bo a drenta, mi a ripara ku bosnan tin poko celular, manera bo a drenta tienda? Si, nos tin varios celular na display, tambe algun gadgets ku nos ta bende na Seita, ku klientenan por pasa wak, nan por pasa test nan, test un tiki ku bo man tambe wak. Pa por bele. Kon ku e reakshon di e klientenan ta ora nan drenta? E klientenan ta kontento. E ta un kambio totalmente di di loke tabata promé. Dus e ta un edifisio kompletamente nobo, un konsepto nobo i nan ta gusta e konsepto. Masha danki pa ti nos awe nochi kina Roxana. Na bo tambe masha danki pa ti nos awe aki for di Teleshop San Nicolas. Un lugá masha bunita mes, Xiomara. Hopi mas moderno, no? Bo ta wak e toke moderno den djele y e colornan tambe cu ta domina ta hopi bunita. Y e era nobo tambe di Setar ta domina cu e color turquoise kinan nan. Hopi bunita, por cierto. Y e servicio cu semper bo ta haya ta number one. Televidente, pa un break comercial ya nos ta bek. Nos tin e seccionnan di Setar, nos tin pafó banda La Parranda, seccionnan di Magia di Pasco, cu men ta un anochi espectacular awe na San Nicolas. Manera cu mi a bisa, Mi tin cu ripiti, San Nicolas pabien, boso caya grandi ta gewoon awesome, bunita, na caminda pa kinan e ta un ambiente masha nice mes ke men. Nos kier a invita bo pa keda den sintonia pasobra nos tin hopi sorpresa awe nochi. Magia di Pasco, awe nos ta na San Nicolas. Amor. Paz. Felicidad. Cariño. Salud. Prosperidad. Armonía. Union, Bon Paso y Feliz Aña Nobo! Slim Beauty Center, situa na Cocuisastraat 28, Ponton, ta ofrece mani, pedi, tratamento pa cabey, detox pa pia, facial y awo nos tin un special pa Pasco cu un massage pa baha peso. Bishita nos Facebook page Slim Beauty Center pa tur locual cu bo tin mester pa beyesa. Hallo, bon dia. Bon dia. Mi por hay un coffee, please? Sigur cu si. Alsjeblieft. Danki. Please scan e QR code pa haci pago. Wow, super lihe. Di nada, pasa felis dia. The easy way to shop, order, buy, transfer, pay. Pay.away. Partisipá i gana e título di Pesebre Mágiko. E aña aki Magia di Pasko tin un kompetensia di pesebre. Kon pa partisipá manda nos bo potrèt di bo pesebre na 597 23 23. Tambe un potrèt di e proseso kon abo i bo famia ta traha esaki. Televidentenan di Magia di Pasko lo ta e hurado. Puntonan ku mester pone atenshon riba dje ta e kreatividat, material resiklá. Último dia pa partisipá ta djesun di desèmber. Ganador lo wòrdu anunsiá live den e programa di Magia di Pasko, djabièrna djestres di desèmber. Partisipá i gana den e título di Pesebre Mágiko. Y nos ta bek akinan for di Seitar San Nicolas, manera nos a priminti caba nos e mustra bo y papia di tur e servicionan cu bo ta haya akinan tambe na Seitar San Nicolas, un establecimento completamente nobo, restaura, super bunita, mas moderno y manera semper ke bon servicio, amical y amabel, pasobra esaki ta e hendenan cu ta traha aki dena. Y nos tin un cara nobo awe, con bay? Bon danki, danki pa e oportunidat. Konta nos un tiki awe di lokual ku ta servisionan entre otro ku nos tin papia di djele pasobra ta hopi servisio nos tin ku nos tin pa hopi aña kaba ku nos ta e number uno den duna servisio den telekomunikashon aki na Aruba. Awor aki na nos ta bai papia di Pay dot Away, e ultimo servisio ku nos a lansa dia 22 di òktober ultimo. E ta un mobile financial service ku eigenlijk bo por hasi diferente kos. Den e manera mas simpel bisa, eigenlijk bo por hasi un pagonan ku nele, pero tambe bo por hasi bo por paga bo bill payments, bo por rekarga bo telefon. Awor aki nan nos ta bini ku bo por hasi donashon, bo por hasi diferente kos, diferente servisionan, kompras, bestel kuminda i asina nos lo keda bin ku mas servisionan manera ku e vendor nobonan ta desea. Tur kos ta mas fácil pero na e mesun momento safe tambe. Exactamente. Nos tin el e un sistema completamente cerá. Kiko esaki ke men eigenlijk ta ku nos no ta traha ku cash, nos kere reduci e fluho di cash. Dus loke ta hasi ta bo ta link bo cuenta di banco. Awor aki nan nos ta hunto ku Aruba Bank nos tin el, pero nos ta desea di tin tur banco. Dus una bes bo link bo cuenta di banco bo por pasa e placa directamente pa bo wallet y hasi compras kune unda bo ta desea. Y esey ta e parti great tambe no cu bosonan ta duna e servicio aki y companianan tambe cu ke join bosonan ta hopi compania tini eynan cu e ta haci mas facil pa nan mes. Exactamente. Eigenlijk e ta duna e oportunidad pa ofrece servicionan nobo na cada clientela, e servicio di pick up of e servicio di delivery cual anteriormente por ta no ta posibel cu anteriormente fisicamente bo mester bay pa por haci compra di e producto of haci uso di e servicio. Awor aki na esey no ta necesario mas, kier men. Y esey ta e parti great tambe di dje. Y facil, no? Y lihe. E no ta algo complica pa hopi hende comprende tambe. No, nos ta purba di haci e mas simpel posibel. Si bo por haci uso di un WhatsApp, un Facebook, bo ta good to go pa haci uso di nos servicio aki. Hende por haci esaki, right? Si. Awor aki nan, desde e launch y pa e come demandanan cu ta bini, nos ta bay tin e servicio completamente gratis pa e usuarionan. Pa asina nan por hasi uso di e servisio pa wak test e out, wak si e ta algo pa nan. E ta tuma un tiki pasobra e ta algo nobo pa e komunidat di Aruba, pero una bes bo get used to it, e ta super facil pa hasi uso di dje. Esnan ku ya ta usando kaba e ta hasi uso di e servisio aki, kiko ta nan eksperiencia? Kon nan ta komparti esaki ku boso? Nos ta haya hopi bon feedback ku e ta hopi lihé, super fácil. Awor aki nan bo no tin ku ni sikiera kana ku bo kartera na e lugarnan, na e vendorsnan ku ta ongeveer un 150 ku ya kaba ta aseptando e servisionan aki. Bo por djis simplemente hasi bo kompra, hasi uso di nan servisio i paga ku bo telefon. Dus hopi fácil. Hopi fácil i sigur. Pasobra esei tambe hopi hende tin miedu di esaki, kon sigur e ta, pero e ta sigur pasobra promé ku boso a lansa E servicio aki boso nan haci tur e try-outnan cu nel. Exactamente. Nos tabata tin un grupo eigenlijk interno di testing pa loke ta trata nos mesun empleadonan pa asina duna nos feedback, pero tambe nos a usa dos diferente compania di afo pa haci uso di e app pa asina wak unda e. e buraconan por ta cu nos mester zorg pa nos fix prome cu nos a trece riba mercado. Un compania cu a specialisa riba nos proceduranan y e otro riba hacking. Dus nos echt a focus riba siguransa cu e transaccion ta bay manera cu e mester bay. Pasobra na final ta placa di hende bo ta papia di dje. Con lihe esey ta bay? Con lihe bo ta haya un confirmacion cu e pago a worde realisa? E ta real time. Na momento cu bo scan e QR code cu bo haci bo pago, e persona ta ricibi un app cu un notification cu e pago a drenta y abo tambe ta haya un notificacion cu e pago a wordo haci. Fantastico, mi tin cu menciona esaki door un di nos sponsornan grandi y di mi ta Trash by Ronchi y Trash by Ronchi ta usa e servicio akinan pa esnan cu tine caba. Bo tambe por bai online di momento aki hasi bo compras of ora bo bishita Trash Store, por cierto, cu mercancia nobo, awor bo no mester preocupa paso nos tambe di Trash by Ronchi ta hasi uso di e servicio aki. Exactamente, Ronchi ta un di e prome vendorsnan cu a join nos, e ta offer delivery, dus hopi great, el a echt embrace it. Y mesun cos cu Ronchi, tur otro vendors cu ta desea di ofrece nan servicionan den un plataforma nobo por haci esaki. Nan por tuma contacto cu nos na Setar y nos ta hopi willing pa yuda nan pa set up nan store tambe. Y mes mi ta ta kier a puntra si bosonan ta haci esey tambe, pasobra mi sa cu e cliente bos ta yuda, pero por ehempel negocionan tambe cu kier sa mas informacion of mester un tiki training pa esaki si boso ta duna esey tambe. Korekto, nos tin un team ku ta traha spesialmente pa e sales pa loke ta trata Pay.awe. Desde ora si nan ta deseá nan por kontakt nos na number dos sinkuenta, dus sinku binti sinku diesdos sinkuenta. Si nan yama un kuarenta i nuebe via di nos contact center tambe nan lo komuniká ku nos òf manda nos un email via sales at pay.awe. Nos lo tuma kontakto ku nan pa un presentashon. Duna nan informashon pa asina nan wak si esaki ta algu pa nan kompania tambe. Esaki lo permití di eliminá, por ehèmpel, loke nos a kaba di menshoná i bo a presentá esaki tambe dilanti, e parti di kana ku kèsh, e ta mas sigur pa bo e ora pa pa no kana ku kèsh i e ta sele mas mihó pa bo unda ku bo bai, pasobra esei ta bai bira lokual ku bosonan tambe kier i komunidat tambe. Pasobra e ta mas fásil, ta mas sigur, pero tambe e sistema aki ta hopi easy unda ku bo bai. Ke men nos a invitá e klientenan pa hasi e tryout akinan. Paso aki mi ta kere un un dos aña, binti binti ku ta ei mes, ta un aña di teknologia, di avanse i bo mester por hasi konan ki fásil. Sí, manera bo sa wak e no ta solamente konan ku ta riba mobile, bo ta ripará tur kos awor aki nan nan ta telefon, dus bo por Please adapta esaki, test it out. E ta bai tuma su tempo, mi kier men e no ta second nature, manera bo ta saca bo ATM. Dus test it out un rato, wak si bo por bestel un cuminda, haci un pago, haci un transaccion pa otro hende, por ta bo yu ta na scol, el a lubida placa pa e cumpra cos na cantina, laga el e pasa placa over, bo ta pasa placa p'e, e por haci su compra na cantina. Dus tur eseinan ta un posibilidad. Dus Si nan test it out, nos tin e come demanda nan, e ta gratis y mi ta sigur boso tambe lo gusta esaki ho. A gusta e parti di manda sèn pa e mucha, anto e mucha ta su ko. Pasobra hasta esei hopi bes tambe por ta tur hende ta drùk na kas a lubidá e no a bai ku cash y e ke kumpra algu, anto esei tambe ta hasié mas fásil. Sí, tin ora por ta ba dun'é e plaka of ba lubidá di dun'é e plaka, den purá el a sali lubid'é den kushina of algu asina. E ora einan bo ta simplemente mand'é via telefon i e por hasi su pagonan. Nos ta bezig ku diferente vendors, imagina e teenagersnan por ta no tin un kuenta di banko ainda, pero sí un social life, dus nan bai una movies, nan por scan, nan bai un Starbucks, nan por scan, dus nan bai diferente lugarnan, nan tambe por hasi uso di Pay.awe. Ta yuda nos como mayor haci nos bida mas facil. Pasobra nos tin di no di sali bay laga unda nos ta pa hiba kisas e cash enanan pa nos yunan. Awor ke e sistema ta asina rapido cu den un rato esey ta kita un dolor cabes mas. Exactamente. Mi ta desea pa invita tur hende tambe pa follow nos riba Facebook. Nos ta poniendo tur nos vendors nobonan. Nos tin specials coming up, dus boso keep up cu nos pa asina boso tin hopi oportunidad pa test e aplicacion aki. Ta e amazing y fantastico. Mester por shonan pasobra nos ta den e era di modernismo, di tecnologia y e mester por tambe cu e ta haci bo bida mas facil pasobra nos tur ta busca esey awendia. Hopi danki pa comparti e espacio aki cu nos, cu nos a hisa mas e servicio kinan cu Seter a lansa un par di nos ta bisa simana atras y e ta un exito total shonan. E ta facil y he confiabel. No laga hende conta bo. Experiencia bo mes, nan ta yuda bo. Pa abo sea ta bo mes personal of pa bo negoshi, nos ta kla pa yuda. Nos ta pasa pa Ivo ku tin mucho mas awe nochi aki na na Seita Store San Nicolas sumamente bunita shona. Danki Xiomara, nos ta na un otro parti den Seita Store, manera cu ya caba nos a presenta un rato pasai. Bo tin parti mas bandi pariba unda Xiomara ta akinan, nos ta sinta den un area un tiki mas comodo cu bo por wak television, e parti di cable, cu por cierto tambe ta cay bou di Seita, e diferente canalnan cu nan ta ofrece. Un teleshop super bunita. Masha pabien na gerencia di Setar na cabes Roland cu un bia mas ta trece innovacion aki na Aruba y ta cambia su teleshopnan y aki na San Nicolas ta uno espectacular. Pabien pa cu esey. Televidente parti pafo nos tin Banda La Paranda cu nos ya den fondo bo ta wak Banda La Paranda ta preparando pa asina ki nan por presenta nan musica. Banda La Paranda ta bay cumpli 30 aña di existencia pa asina ki trece musica, ambiente, nan a stop un par di tempo si pero nan ta back pa keda y e aña aki ta nan prome biaha hunto cu nos awe aki na San Nicolas y pa nos ta mas cu un placer pa bay introduci nan un biaha mas pa nos televidentenan. Ata aki, Banda La Paranda. Niño Jesús, ta pasando ku e mundo aki? Nan a lubidá kiko ta amor, pas, tampoko t'ei mas den. Wow, super bunita mes awe nochi Banda La Parranda hunto cu nos aki na Setar Teleshop na San Nicolas. Awe nochi nos ta hunto cu? Naika. Naika, con ta? Hopi bon. Si? Con ta cu Banda La Parranda? Activo, mane cu Ivo Boak. Danki Dios. Gradiciendo Roland Jansen sigur cu a duna nos e chance un biaha mas pa nos stay atrobe kinanan pa Aruba. Kon e training a bai toká? Kon ta ki reakshon di e hendenan? Hopi, eigenlijk nos no a hasi niun propaganda ku nos a sali, pero asina mes poko poko di un toká bira dos toká i awoki nos schedule ta full yen. Ok, hopi bon. Anto kon hendenan por kontakt boso? Nan por kontakt mi via via sinku seis tres, nuebe ocho, dies ocho. Mi ta kere mi a bis'é bon. 563, 98? 96. 18. Sinku seis tres nuebe seis diesocho Esei ta number di e jefrouw bunita Naika para bandi mi aki ku ta kla i dispuesto pa tuma bo yamada pa booking pa e ultimo dos tres siman ku falta prome ku aña kaba. Banda la paranda kuantu tempu? Si ku Dios ke otro aña nos lo hasi sigur 25 aña. 20 amo bisa 30 awor i ke men ta 25 aña. Danki Ivo. 25 aña banda la paranda. Bo sa kiko a kambia? Kiko eigenlijk? Bo a bira mas bunita. Sigur? Wak cuanto tu a con tur a bira bunita. Tur a bira bunita. No, semper bo staba bunita, pero nan a bira mas bunita. No ta parce con 25. Ay no, no, esey. Ami ta corda, bo ta corda 25 aña pasa ora bosnan ta bin e show con nos tabata graba bosnan den studio na Telearuba? Sigur, sigur cu si. Tabatin Telearuba, tabatin Havana, mi ta corda nos ta papia over di esey pasobra e ta un get together hopi great. Ku tur e gruponan ta uni, anto nos tin hopi bunito rekuerdo na Roseland, tempu di Roseland. P'esei mi no ke papia muchu di antes, pasobra ora nan ta bisa e mucha nan kita hopi grandi. Awo, tur tabata ta e 25 aña pasá? No, Roland sigur ta 25 aña pasá, bo tin Nicole sigur. Wara, laga nan introdusí nan mes e ora ei. Ban kuminsá aya banda. Bo nòmber i kuantu tempu den e grupo? Dam un aplauso pa Suheil, aplauso pa Suheil. Banda di Suheil. 2004. Ok. Super, un aplauso pa e juffrouw aki. Meme. Ora ku bai Hulanda bin bek. Aha. All right, ke men bo tin full e temporada ku nan. Si, dus e e tur e añanan. Hopi bon, un aplauso, aplauso, aplauso. Bon nochi. Bon nochi, mi nomber ta Argeline Henriquez. Ami no ta corda eigenlijk cuanto aña mi tin. Hopi, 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 hopi. Aplauso pa Angeline. Bonochi, mi nomber ta Luann de Kort. Segun mi ami ta na aña 2000 mi a bin prome biaha den banda. Dus mi tabata pichon pichon, awor mi ta yong ainda. Bo ta yong ainda. Aplauso pa Luann. Nicole. Bonochi, mi nomber ta Nicole Martinez de Kort. Y ami si ta un di e bieunan, 25 aña. Serio? Si. Ey, aplauso pa Nicole, 25 aña. Lucia, abo mes cuanto? Un 24 aña. Un aña despues cu Ritmo di Tambor a coy hit cu Nicole de Kort y dje nan nunca mi no sali mas. Super, danki no. Danki na bo. Ritmo di Tambor nos a toca awe nochi? Si? Ok, no mi pasa pa Roland. E homber principal di Banda La Parranda kinan nos tin cu conversa cu ne awe nochi pasobra cu Ta e gai ki ta e gai principal di e grupo aki. El a cuminsa cune e ti dia di awe e ta cu Banda La Parranda. Roland, bonochi. Con ta hermano? Bonochi Ivo, con ta? Bon. Ami, ami a, bo sa ora mi tata wak boso ma bay back 25 aña atras, tempo ke barba ainda no ta shinishi. No, e cos ta, e cos ta, m'a solicita pa Santa Claus, pero nan a duna mi, nan a duna mi e trabou di bina di Pascua. Eso sí! Roland, banda La Parranda, kiko e ta significa pa bo mes den bo bida? Holo, hopi cos echt, e ta un soño cu, bon, ta tin hopi ups and downs, pero nunca bo ta regret di tur e cos, entonces echt. Con bo cuminsa cu tur esaki? Banda La Parranda a cuminsa, nos tabata un grupo di CB'ers, 2000. No, gaña, 2019 no 20, prome, 94, 94, anto um, nos ta un grupo ta shoot riba CB ke kone, anto rei, A bira temporada di Pasco, nos a bisa, ey, ban lanta un grupo di gaita. Desde e ora nos a cuminsa, pero nos no a echt sali. 95 nos a cuminsa cu ekipo di Musical Time. 1996 nos a cuminsa di berdad dus cu nos ekipo mes, nos a graba prome CD, dus ya. Wow, amazing, amazing, hopi bon. Otro aña ta 25, kico boso tin prepara? Well, ban wak e aña bolta nos ta wak, no? Nos tin cu haci un celebracion grandi hier, no? Sigur, sigur. Boso tabata tin het ora mi tabatin Naika na radio, nos a pasa riba e hetnan cu bosnan ta tin ta asina hopi, no? Pone bo fe den Señor, yuda mi cu un par mas. La burra, la gata, mi. No, esey ta e farm completo. Mi chino, jugo de limon. Cuanto ta esun mas grandi segun bo, Rolando? Esun mas grandi. Ritmo di tambu, ta? E ritmo di tambu, si. Ritmo di tambu, si como. Seis siman numero un segun. Y despues el a keda numero un tambe. Corecto, corecto. E nos e toke anochi? Sigur no? All right, hopi bon. Roland, Kiko nos por spera mas di bosnan? Boso lo keda aktivo? Well, nos ta wak, nos ta wak, nos ta wak. Nos ta wak. E ta hopi trabou, no? E ta hopi trabou. Sí, no, mi ta bisa, mi ta bisa semper, di kurason, bo, bo kier ta ei, pero ya, tin bia sirkunstansia, mi ta bisa no tur ta mesun hobennan di antes, ora nos ta kumsa tur ta muchanan di skol, kiko, dus nos ta pens'é. Hopi bon. Awor, boso a perde un piedra clave, un pieza clave den e grupo un par di tempo atras. Ki esei ta significa pa boso? Wel, e ta e motibo cu nos ta ei awo. Pasobra nos, ya, nos ta un par di aña des non activo, pero dor cu Charis, mi a bisa mi man drechi, A bai anto e rei famia pidi nos pa toca na entiero anto e rei ya tur hende keda cu Maria sa e tur hende keda on anto e rei ya nos ta ta nos ki. Ok super nice ken di akinan ta 25 aña cu bo? Ronnie. Cua ta Ronnie? Dam aplauso pa Ronnie 25. Monty. Monty 25 aña. Ken mas? Nicole. Nicole aplauso. Wiwi. Wiwi tambe? Bon, y ami? Aplauso pa Rolando, aplauso pa Rolando. E ke su aplauso, e ke su aplauso. Segun mi, seite si. Pero den Banda La Paranda pasa mas ku 70 integrante. Oh, lo. Ke mende aki ta ta un skol anto despues nan. Korekto, y di Banda La Paranda sali un par di grupo tambe, dus. Roland, masha pabien ku bo kontribushon na músika i na e temporada di fin di aña na Aruba. No, danki, danki na boso, bosonan pa e oportunidat. Un plaser semper. Banda La Paranda huntu ku nos awenochi televidente memei di alegria aki pasobra ta un alegria pa tin un grupo asina aki huntu ku nos. 25 aña nan ta selebrá otro aña i pa nos ta mas ku un plaser awenochi di por tin nan den Magia di Pasco. Nos mester a kombersá un tiki largu ku nan pasobra ta Un historia ta un trayectoria y nos mes ta bay back 25 aña pasa cu nos a graba nan na television, presenta nan na diferente actividadnan cu nos tabata tin di Telearuba y awe 25 aña despues nos ta ey, danki na Dios y nan tambe ta ey pa asina aki nos por presenta na Aruba Un tremendo show awenochi. Mi ta bai paden mesora ku Shomara pa asina ki nos kontinua ku Magia di Pasko. Ki rato ritmo di tambú ta bai zona aki den Magia di Pasko. Bibi directo for di Setar San Nicolas. Nos ta invita abonan pa mañan bin haci uso di e servicionan cu nos ta ofrece bo den pueblo di San Nicolas. Si bo ta cerca, si bo bin ki banda, anto bo mester haci cualkier di e servicionan aki. Bo ta yega, bo ta haci un bon servicio lihe y atrobe Nos ta confiabel manera hopi aña caba nos a bin ta duna tur nos servicionan na e pueblo di Aruba. Hunto cu mi un cara conoci cu e aña aki un bes mas nos ta pidi pueblo di Aruba pa coopera pa yuda nos pasobra djasabra bo ta bay tin un actividad netamente pa nos muchanan algo hopi bunita cu por cierto mi ta haya cu mi amiga kinan a bin bek pa asina aki aña aki yuda atrobe pa nos haci nos muchanan contento vooral e temporada aki no corda Den nasementu di Niño Hesus. Nos ta relashoná esaki tur nos muchanan tambe i awe nos tin kombersá ku mi amiga kinan ku ta konta nos un tiki mas di e aktividat ku ta tuma lugá djasabra, espeshalmente pa nos muchanan. Korektamente. Bon nochi Shomara, danki pa e espasio. Bon nochi televidentenan. No, mi nomber ta Rachel Murray, fundadora di Mi Mami, un Facebook groep di mamanan eksklusivamente pa mama, kaminda nos ta sostené, motivá otro, nos stay. pa asina duna otro e tipsnan, toolsnan necesario pa asina por ehecuta nos tarea maternal. Nos ta un grupo consistente di 6500 miembro, si hopi bunita pa wak. Y e aña aki atrobe Mi Mami tin su toy drive cu ta bay ta super super great atrobe. Aña pasa nos a nos a logra hunto comunidad hunto cu comunidad pa asina recauda casi 700 regalitos pa e muchanan den necesidad den nos comunidad. Esaki ta algo hopi bunita y regalonan cu nos muchanan ta expect tambe no pasobra Kua mucha no ta lanta despues di bisa Pasku bai wak boi di kerstboom si ta haya regalo? Tur mucha ta lanta ku e pensamentu ei pasobra ta nasementu di Niño Jesus si nan ta haya di Santa Claus tambe ke men e ta algu el a bira un tradishon na Aruba i si nos por yuda un otro mucha ku no tin e manera nan famia nan no tin e manera nos por hasi esaki komo atrobe mayornan ku bo tin koe hunga nan pasobra esaki ta eigenlik Koe hunganan ku mester ta den bon estado si, no? Korektamente. Huguetesnan den bon kondishon, sea usá, sea nobo tambe. Buki, cardboard games, e, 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 kon ta nan? E figuresnan, e. E popchinan ku nan ta hunga ku nan, di e action figuresnan, e superheroesnan. Tur esei ta bon bini si bo, por ehèmpel, tin hopi mayornan ya nan yu bira grandi, nan a wara ku e hunda aki. Pakiko warda nan? Hasi un otro mucha felis i nan ta den bon estado. Lego, si muchanan esei nan ta koe nan ta yuda nan na motorik tambe y esei ta algo hopi leuk ku nos tur komo mayornan y muchanan me por bin hasi donationnan aki tambe. Si, korekto. E bedoeling ta tambe pa siña e muchanan e importansia di duna. No djis solamente a trese regalito, deposit'é, no. Splika e mucha, sinta kuné. Ya, splika e mucha e importancia di duna. Esey ta loke nos ta echt promove, anto esey ta loke nos ta verwacht djasabra awo tambe pa e muchanan bin duna nan regalitos. Na unda nos ta bay ta? Nos ta bay ta na Cas di Cultura, dia dieskuater di december djasabra awo, di dies or pa seis or. Nan bos ta keda di henter mainta te atari. Tin cierto rekisitonan, exigencianan? No, no, yega serka, bin enjoy huntu ku nos tambe. Bo por yega einan un rato asina ki gezelligschap. Bo ta skibi bo bunita mensahe pa e famianan ku tambe lo bai nechi dekorá riba e regalito ora nos depositá esakinan pa e famianan. Ki dia boso ta hasi esaki i kon boso selektá e famianan ku ta haya regalo pa e muchanan? Esaki ta completamente randomly, nos ta core den tur e barionan, nos ta bay hopi gezellig cu muziek, cu un busje, dus nos ta wak e casnan cu tin mester, bo ta wak e casnan cu tin necesidad, anto asina nan ta haya nan regalitosnan. Randomly, spontaan, bo ta yega bati na porta, bisa nan si tin mucha kinan, anto ora bo ta haci nan regalo. Corectamente. Hopi bunita. Y esaki ki dia bo lo hacia? Esaki ta lo wordo haci dia 21 di december, pero prome cu esey nos ta bay tin e wine and wrap caminda e mamanan den e grupo mes tambe ta bay lora e regalitosnan cu nos haya, si. Nan ta bay yuda bosonan. Yuda nos, si, corecto. Qué nice. Y esnan cu ke haci donation kisas ta bisa ok, mi no tin cu e hunga, mi no tini, por ehempel, Konan ku muchanan hunga kunele, pero nos ke hasi komo negoshi, kisas grupo di amistadnan, famianan, empleadonan ta bisa nos tur hunto kier duna algo, tin un bank account ku por hasi esaki? Esaki no ta posibel, pero solamente den huguetesnan nos ta akseptá esaki, si. Den koe hunga. Ke men si bo si bo por e ora reuní plaka bai kumpra koe hunga i trese pa bosonan djasabra. Korektamente. Hopi danki di berdad y succes y nos hopi contento cu un bes mas e aña aki bo sta haci esaki. No hopi hopi danki, tambe mi kier a invita pueblo henter pa like nos Facebook page di Mi Mami pa asina boso keda up to date cu nos evento. Danki Shomara. Na bo, y nos hopi contento paso asina aki nos ta duna un man tambe y vooral na nos muchanan cu mester esaki. Na e momento aki nos a pasa parti pafo, nos tin ambiente, musica y nos ta pasa pa Ivo. Nos ta bek parti pafó, televidente. Awenochi pa nos ta mas ku un plaser pa nos presentá un talento yòn, un talento hóben, un mucha ku ta bai presentá un kansion. Su mayor no ta deskonosí den e mundu di músika. Nan ta bisa ku e apel no ta kai leu di e mata. Anto awe nos tin Jaycean ku ta bai kanta pa nos i e ta yu di Nicole, Nicole de Kort, ku no ta deskonosí den e mundu di farándula, festival, gaita, kantamento, banda. I su yu muhé di mas chikitu awenochi ta bai presentá. Nicole, konta nos un tiki di bo yu. Bonochi Ivo, si, Jizien tin apenas kuatro aña, anto el a partisipá den e Song Festival di Christmas Song Festival. Pero el a el a kis un kantika na portugues, dus e kantika eigenlijk ta na portugues, anto erin ami ku mi kasá nos a kambi'é hasiel na papiamento pa asina e por a kompetí kuné. Den e festival el a sali di kua di tres lugá, Anto ri nos di pica pa e cantica no sali, ri mi casa a haci tur cos posibel pa asina nos por a graba su cancion, anto tabata prome biaha p'e tambe den den studio di grabacion. Awo, con bo sa bin haña sa cu e por canta of e gusta canta? Esey ta, dus e festival cu el a participa tabata su di dos biaha caba, dus eigenlijk cu tres aña el a participa y e biaha ey el a sali di cuater finalista. Wow, pero ta algo cu el a bin ta haci di chikito canta? Sí, e ta gusta loke ta kantamento, baile, e ta ègt gusta esei i ora ku e ta wak YouTube e ta tur su konan di kantamento ku baile. Alright, ban ban konosé un rato Jaycean, mi ta bis'é bon Jaycean? Sí, kuantu aña bo tin? Kuater. Kuater, kon yama bo kansion ku nos ta skucha ho? E tesoro di mas grandi. E tesoro di mas grandi, i bo gusta kanta? Sí. Bo sa ku bo keda masha bunita bisti awe? Mi mama bisti mi asina. Bo mama bisti bo, bo mama tin bunita smak. Abo gusta e kolo kora? Si. Bo gusta kanta tambe masha hopi mes? Pa publico, pa telebishon? Si. Si? Hopi bon. Manda un saludos pa tur hende ku ta wak. Wak e kamera ei, bisa Bonochi Aruba, awor mi ta bai kanta mi kantika. Bonochi Aruba. Bonochi Aruba, awor mi ta bai kanta mi kantika. Kua skol bo ta bai dushi? Skol Preparatorio Tarcisius. Hopi bon, nos ta kla pa skucha bo e ora ei. Bo ta kla pa kant'é? Sí. Ok, Aruba ata aki Jaycean ku ta bai kanta su kansion pa nos awenochi den Magia di Pasku. Disfrutá di dje. Awe mi ta canta cu mi curason. Mi tin un cariño hopi special pa mi mama y mi tata, pa mi wela y mi welo, pa mi tanta y mi omonan, pa mi prima y mi primonan, y sin dubida mi rumannan. Tur ta forma parti di mi bida. Mi cachó cu yama Max, cu ta trece hopi alegria. E Pascua aki mi kier gradici pa mi famia. E ta tesoro di mas grandi cu mi tin den bida. Masha danki, Señor. Awe mi ta canta cu mi curason. Mi tin un cariño hopi special pa mi mama y mi tata, pa mi wela y mi welo, pa mi tanta y mi omonan, pa mi prima y mi primonan, y sin lubida mi rumannan. Tur ta forma parti di mi bida. Mi cachó cu yama Max, tur ta trece hopi alegria. E Pascua aki mi kier gradici pa mi famia. E ta tesoro di mas grandi cu mi tin den bida. E Pascua aki mi kier gradici pa mi famia. E ta tesoro di mas grandi cu mi tin den bida. Masha danki, Señor. Masha danki, Señor. Masha danki, Señor. Masha danki. Hopi bunita mes Jaycean bo ta canta super bunita masha danki pa tey cu nos awe bo a scucha tur e aplauso ey ta pa bo danki pa tey bon. Danki. Danki. Esey ta Jaycean hunto cu nos awe nochi por cierto. Nos ta bay tende hopi mas di dje. Cu Dios duna nos bida y salud pa nos wak e sigui crece y e trece hopi mas cancion na su tata, su mama, cu ta haci tur lo posibel pa e muchanan por canta y presenta cancionnan bunita pa Aruba. Pabien, masha pabien mes. Nos ta bay pasa pa paden cu Xiomara, caminda cu nos ta continua cu mas di Magia di Pasco ora cu nos bolbe. Mas di banda La Paranda, mas di e ambiente awenochi aki for di San Nicolas. By the way, saludos pa tur e autonan. San Nicolas a sali bin afo, bin wak nos transmision awe. Masha hopi auto ta pasa, hendenan sinta otro banda di caminda ta disfruta di e show awenochi. Ban pasa pa paden pa Xiomara. Y nos bek akinan for di Seitar Store San Nicolas caminda shona e lugar aki ta hermoso, precioso y ademas esey nos ta duna bo tur e servicionan cu bo ta haya na tur Seitar tambe bo ta haya akinan y amabel, esey ta importante. Nos ta bay pa Pesebre Magico, bo sa cu tur hende ta participa, tur hende cu a inscribi tambe pa esaki, nos a wak un par di pesebre hopi bunita, awel nos ta sigui wak mas di Pesebre Magico akinan. Awe nos ta mustra bo un par di partisipante di e kompetensia di Pesebre Mágiko. Bishita e Facebook page di Magia di Pasko, hasi bo votashon pa kua pesebre abo ta pensa ku mester gana e título di Pesebre Mágiko. Señora Navas ta kompartí ku nos potrèt di su pesebre. E pesebre aki tabata un proyekto den e grupo di Kibrahacha unda ku nan mester a usa foam, Pa hasi esaki komo blòki, yerba i tambe foamy. Lily Leyenaar ta kompartí ku nos su bunita pesebre ku el a usa paki djus, karton, papel, santo blanko, blachi mata, simia, bòter di baby food i hopi mas. Un bunita pesebre sigur ku ta partisipá pa gana e título di Pesebre Mágiko. Famia German ta kompartí ku nos kon nan ta transformá nan sala den un bunita pesebre. Materialnan usá pa esaki ta karton ku ta forma den forma di piedra, mata bibo, palo i sigur tambe lokual ta impreshonante ta e detaye ku tin den e pesebre aki ku ta mustra ku ta Aruba, sigur e kas di torta, E toren ku nos tin sitá den nos sentro di siudat. Sin laga afó un lugá ku nos tur konosé ku ta Alto Vista. Esaki tambe ta inkorporá den e bunita pesebre. I tambe e Faro Blanco ku ta sigur algu ku nos tur na Aruba konosé. Famia Figaroa tambe tin un pesebre grandi i esaki ta wòrdu transformá den nan sala, unda ku nan ta usa mata, piedra, yerba, palo i sigur e monita lusnan ku ta iluminá esaki anochi. Pi Derkens ta mustra nos su bunita pesebre, dòrná ku papel i tambe e lusnan di koló. Señora Ana Cecilia Vargas ta mustra nos con e ta traha su pesebre. Sigur algo no facil, unda cu e ta usa waya, hala di coco y e ta trahando riba e pesebre aki pa basta dia caba. Un bunita pesebre cu ta worde ilumina cu luznan di color. Akinan bo ta wak e detaye cu a ser usa cu ta hooi, hala di coco y tambe sigur e bunita luznan. Decoracion tambe banda di su pesebre cu e Pasco Blanco, e White Christmas, unda cu e ta incorpora esaki banda di e decoracion di su bunita pesebre. Sigur e pesebre aki tambe ta participa pa gana e titulo di Pesebre Magico. Minerva Geerman ta mustra nos su pesebre. E pesebre aki ta algo unico. Unda ku bo ta wak e pesebre tradishonal i tambe banda di djele tin e White Christmas huntu ku parti mas abou e ta demostrá nos e village i banda di esaki un bunita kersboom kolorido. Lokual ku nos por bisa di e pesebre aki ku e ta grandi i tambe ku e ta wòrdu usá papelnan heflí di diferente koló pa asina mustra e grandura di e piedra unda ku e pesebre ta traha riba dje. E pòpchinan i tambe e lusnan ku ta iluminá den e pesebre aki ta hasiel e algu úniko i bunita. Tur e partisipantenan ku ainda no a manda nan potrèt i video di nan pesebre, awe nochi ta e último ora pa hasi esaki. Djabièrnè nos lo saka e ganador di Pesebre Mágiko. I nos ta bek akinan for di Setar San Nicolas y akinan nos ta wak un otro espacio mas cu ora nos cliente yega nan por sinta disfruta y nos ta duna bo tur e servicionan aki shona pasobra nos kier bo sinti bo na cas manera semper nos hacié cu tur nos servicionan. Enton cara conoci bani nos kinan cu awe un bes mas e ta bin papia nos di mas e servicionan cu Setar tin pa ofrece. Bon bini danki pa ta hunto cu nos den Magia. Danki Jamara y bon bini pa ta aki Nana. Mi ta kere bo a enjoy nos teleshop nobo. Si, danki. Nos ta hopi orguyoso di dje vooral na San Nicolas ki Nana. Pero si, mi tabata kere papia un tiki di e Setar Complete, e pakete cu ta encera internet, telefon di cas y cable TV. Mi ta kere e no ta algo desconoci mas ya cu nos tinele mas cu un aña caba. Pero resientemente nos a lansa un pakete nobo ku ta Setar Complete pa 60 plus. Dus e klientenan di 60 plus tambe por apliká pa esaki i risibí un preis hopi mas mihó. Nan ta haya tambe e 30 minüt grátis di yamadanan, nan ta haya pa e Startup i pa e Premium nan ta haya 60 minüt di yamada. Dus ta diferente benefisionan ku bo ta haya adishonal en plas di bo buska nan lòs. I esei ta fácil, su ta kinan bo tin ku yega of un di esei tanan tambe anto apliká p'e. Korekto, bo por just bai na kualkier teleshop, nos tin nos iazarnan ku ta splika bo tur lokual mester, of tambe bo por yama na 525 1702 i nan por hasi tur e aplikashon via email mes of si bo ta sinti bo mester di mas informashon, nan por hasi un afsprak ku bo i Setar on the go ta bayendo seka bo e ora na kas. Ay, si bo tini boso foldernan tambe ku bo. Folder, pasobra si nan e klientenan ku a buska nan folder na e teleshop òf a download riba nos website, nan ta wak na página seis nos tin e informashon di Setar Complete, kaminda nan ta wak ku nan por haya dos luna gratis, kompletamente gratis si nan apliká pa e pakete aki, e ta basá riba un kontrakt di dos aña. Dus nan ta haya nan promé i nan di djestres luna kompletamente gratis i klientenan ku falta un, dos òf tur tres servisio, Ta haya 50% di descuento pa instalacion. Esaki ta un tremendo regalo di berdad p'e temporada aki. Sigur cu si, e ta echt un ganga, dus tur e hendenan cu ta interesa nan por cambia of nan ta bisa cu nan kier un un servicio extra of nan ta clientenan completamente nobo por ta nan cabi drenta nan cas of anto nan mester e servicio, probecha di esaki pasobra e special aki ta super bon. E special ki ta full e temporada ki so, no? Si, korekto. Pa full e temporada di december i despues esei e ta kaba. Bo probech'el, ke men yega kinan na esun ku ta mas fásil, dus esei ta ku mas fásil pa bo i ku e ta mas, nos bisa atrobe, esun ku ta yena bo, nos bisa ku e fasilidatnan ku bo mester yega para auto, kinan tambe ta meun kosho, no? Bo ta yega para auto, baha bini, e ta mas lihé i bo por apliká. Pero hasiel así, te ke luna di december aki so bo ta haya oferta, anto un oferta super bon mes. E ta ta hopi atractivo. Sí, sigur cu sí. Mane m'a bisa si bo por ta den drukte tambe di december, no tin e tempo pa bin kinana, just yama na 525 1702, nan ta haci tur cos via email of bo nan por haci un afspraak cu bo y esey ta on the go ta bay. Dus nos ta haci el e. On the go, cu men ta yega te una bo ta. Sigur cu sí. Dus nos ta facilita tur manera pa bo, pasobra nos sa e drukte, vooral e drukte di december, dus probecha pa e campaña aki y just yama si si bo no tin e tempo pa bin un teleshop. Fantástiko, esaki ta un di e servisionan ku nos tin aki na na Seitar i manera nos a menshoná e ofertanan kita di kita sombreshonnan i abo mester mester por yega akinan serka nos i hasi esaki awo. No bisa despues yanüari ay pero mi a pèrdè oferta, no, nos a bisa bo yega akinan ku sufisiente tempu i atrobe bosonan ta keda habrí tambe kumpliendo tambe ku e orarionan manera ku nos ta dianan di fiesta tambe boso hasiel e mas atraktivo, so mèrdia no ta sera ke men ta habrí besnan. Ku ta bisa ok net merdia mi tin un tempo y by the way e on on the go tambe ta hopi great. Pasobra nos ta yega te seca bo mas facil hende por ta. Sí, y e clientenan ta echt gusta esey pasobra e ta echt un mane un one on one y hopi biaha via telefon of na un teleshop bo ta tur pura bo no ta haya tur e informacion necesario. Dus cu e e Setar on the go bo ta echt tuma bo tempo y splica e cliente. Fantástiko, m'a gusta tur e servisionan aki, e deskuentonan ku tini, e ofertanan aki ku bo ta haya. Nos ta hopi contento y orguyoso di bosonan pasobra boso ta hacié mas fácil pa nos cu mester e servicio aki. Sí, y un cos mas mi kier a bisa lihé lihé, ta pa e clientenan cora tambe como un cliente di Setar na nos ta bezig ta rifando un auto nobo nobo cero kilometer, dus tur cliente di Setar automaticamente ta participa, anto dia dies di januari nos ta bay anuncia e ganador, dus si bo no ta cliente ainda probecha switch anto automaticamente bo tambe ta participa. Auto nobo nobo, sero kilometer, kiko mas bo ke ashonan? Ta bo ora pa bo tambe join e famia felis i kontento i grandi akinan di Setar. Hopi danki pa kompaña nos. Nos tin pasa parti pafó ku nos tin mas di músika, entretenimiento, pasobra wak bo riba bo kalender, tiki tiki e aña ta bai ta kabando. Nos ta pasa pafó. Aruba Dushi Ambiente ta continua awe nochi aki na San Nicolas, nos ta televidente na Seitar Store San Nicolas y nos tin Banda La Parranda pa prome biahe aña aki den nos show y ta pesey mes nos ta cla pa presenta nan un biaha mas pa asina nan deleita Aruba mundo completo hendenan na Hulanda cu ta lanta na e momentonan aki ta mirando Magia di Pasco Boneiro Corsou na Corsou tambe nos tin un sintonia super grandi masha danki Corsou pa e sintonia cu bo ta duna e programa aki tur aña ta pesey mes awe nochi pa nos Di Magia di Pasco ta un placer pa bay presenta Banda La Paranda. Super bunita awe nochi banda La Parranda hunto cu nos televidente. Laga nos sa con abo ta haya e presentacion di Banda La Parranda. Bo ta bay riba nos live streaming, bo por comunica cu nos direct riba e Facebook page Magia di Pasco y bisa nos con abo a haya Banda La Parranda awe nochi. Di berdad super super bon nan presentacion y nan tin hopi mas cancion ainda pa presenta. Awe cu nos ta na Seitar Teleshop parti pariba na San Nicolas nos ta awe nochi. Televidente ban pausa comercial, break comercial, nos ta back mesora cu hopi mas di bo programa preferi di fin di aña, Magia di Pasco. Keda cu nos. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai. Ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Un temporada di Pasco di Nacimento bendiciona pa Aruba henter. Trash by Ronchi ta sumamente contento di ta forma parti di e programa Magia di Pasco na Telearuba Canal 13. A traves di Magia di Pasco nos por mustra nos isla y Corsou cu Bonaire kico tur Trash by Ronchi tin di ofrece pa locual ta moda pa hende muhe y hende homber. Size, gusto y budget pa tur hende. Trash Store ta sumamente orguyoso y contento di ta forma parti di Magia di Pasco. Den e era di awo, e challengesnan pa benta ta haci cu bo kier mas outlets, mas sales channels pa asina bo coleccion por yega na mas hogar. Magia di Pasco ta un di e maneranan cu nos ta utilisa pa mustra boso nos coleccionnan. Y logicamente tambe trashbyronchi dot com caminda bo por shop 24 hours, 7 days a week. Kier hasi invitashon sigur den pueblo di Aruba henter pa pasa akinana na Christmas Palace, situá nèt dilanti di vèlt di RCA. Pa asina kinana bo buska bo mata di Pasku pa bo selebrá e ambiente di Pasku ku tini. Bo ta haña un tremendo servisio sigur di nos bendedornan. Tambe nos tin delivery service ku solamente djes ferin bo por haña e kerstboom te na bo kas. Dus ta aki bo mester ta na Christmas Palace. Nos ta abri di nuebe or di mainta te ku nuebe or di anochi. Dus bo tin tur bo tempu pa bin pasa buska bo mata di Pasku. Amor. Paz. Felicidad. Cariño. Salud. Prosperidad. Armonía. Unión. Bon Pasco y feliz aña nobo. Nos ta ei atrobe, Seitar y Telaruba. Esaki ta nos evento pa sera 2019, Light Up Aruba Fireworks. Marca e fecha, djabièrna 27 di december, cuminsando for di seis ora y mei cu Pagatino, Las Originales, Rincon Boys, Grupo di Betico y pa dies ora y mei, Nos ta Light Up Aruba. Bo ta invita. Topa cu nos dia 27 di december dilanti Harbor Arena. Y nos ta bek akinan for di Setar San Nicolas, cu por cierto ya caba mañan temprano ta warda pa bo tambe haci uso di tur e servicionan, ofertanan cu nos tini. Corda cu nos brochuresnan tambe ta cla, bo por subi online, wak nan of simplemente bin akinana of un di e Setarnan y busca di bo tambe pa tur e oferta di fin di aña akinan cu bo ta haya y naturalmente e bon servicio. Na momentonan aki nos a tira un bista pa wak e apertura tambe di sendemento di luz na Cas di Luz y tur locual cu e aña aki a bin acerca. Y tur locual cu nan a traha pa asina aki entretene grandi y chikito cu ta bishita e temporada aki di fin di aña Cas di Luz. Mi nomber ta Selma Helder, mi ta miembro activo di Cas di Luz Cerro Preto. Mi tin mas o menos 30 aña decorando. E aña aki nos ta haci 34 aña. E 34 aña e ta ofishal ku nos tin un bestuur, nos tin tur nos, ya, nos ta traha ku tema, pero e tin mas ku menos mas ku 50 aña. I esunnan ku ta awoki ta e padushinan, a nan a kuminsá kunele ku un kaha di karton. Anto bra nan tabata hunga chip den djele i dal nan night train subi na baranka. Entonces tiki tiki el a kuminsá forma. Despues nan a bin ku un pida brug, nan a haya un bim di hero, nan a pone, nan a traha un brug. Entonces e ora e ta tiki tiki no. Entonces nos a haya kabuya di barko, nos a pone na trapi. Tiki tiki nan mes a traha nan popchi. E popchinan ku bo ta mira na tur e trapi ta aki nan mes a wòrdu traha. Nan ta traha nan tur dia dies te ku nan forma ful e e trapinan i manera ke ta awor aki. Bo ta pensa ku nan trabou no ta di artista pero nan nan ta krea algu den un rato ku e ta kopi. Nos ta mas tantu riba tema nos ta traha. Pues nos ta dis dekorado pone algu aki pone algu aya. Pues tur aña e ta bai ariba un tema. E aña aki nos ta nos ta bin ku un katedral. Hopi hende ta wak e komo un kasteel di Disney, pero e no ta kasteel di Disney, e ta un katedral. Nos no ta ripití di no. Dus e ta e ta e ta ègt pa bo sinta, nos ta sinta tur ta bin huntu. Ya tin ora nan ta bin huntu, tin ora nos ta pensa ok dos hende nos ta sinta, nos ta wak Google, nos ta koba kinan, koba yanan. Si e keda na Aruba, si e ta maneho hopi biaha nos ta tuma temanan ku tin na Aruba. Anto ora ta di mas fácil pasobra bo tin nedos, nos ta bai einan, nos ta saca potret, entonces wak di tur ángulo wak con nos por trahe. Pero tin ora ya nos ta bai riba Google, mane e caso awor aki mes cu e catedral. Nos a cuminsa cu e parti unda cu e cas, e cas, e catedral ta, esey ta ora di carton, un mati shimaruco. Entonces tiki tiki nan a kita e cas di carton pone na cas di palo, despues ya na 85 cu nos a cuminsa oficial, nos a dicidi ok nos ta lant'e di beton. Pasobra bou di e katedral tin un otro kasita. Entonces nos ta di sinta e katedral ariba dje. Dus e ora esei ta e parti ku tabata di beton ku nos a trahe. E parti pa nort ta un bodega. Nos ta us'el komo un bodega pa para algun kos ku nos a kuminsá. Pero ya e kosnan a bira asina hopi ku nos mester a usa un container. Pero e ora nos a traha un kasita chikito tambe ku tambe meskos bo ta loke bo ta mira e banda pa nort ta un otro kasita bou dje. Pues nos ta distraha nan aki riba, anto nos ta sinta nan ei riba nan. Nos ta dos persona so ku ta traha riba e tema, anto pa un ta elabor'é kasi ful, anto despues un o dos ta bin pega e lusnan. Nos ta mas o menos diesdos persona ku ta, ya, nan ta hasi e trabou di karpinteria, dus traha e ful e modèl, yuda hisa na haltu, pasobra nos ta traha ariba stage, despues nos ta hisa na haltu. Despues un o dos ta bolbe bini, enton nan ta sigui ku e trabou di pegamento di lusnan ku lei. Mi persona ta zòg pa e stage, dus e ora mi tin ku zòg pa pinta e lokual ku mi ta pone dibuho i un otro persona ta kòrt'é pa mi. I tambe e pintura na e containernan, esei ta ami mes ta zòg pa tur kos. E ultimo sinku seis añanan nos no ta konta lusnan mas. Nos ta konta solamente e total ku nos tin ku paga Duber Center i ku nos ta bisa nos ta gradisí na e rumannan Ponson, foral Frans Ponson. Tin ora ta pasa 11 mil, aña pasá el a pasa 11 mil i aña aki ainda nos tene mantené pa 10 mil florin na lus. Dor di esei nos ta pidi pueblo di Aruba ku ta bishitá nos pa kumpra na nos bar, nos kushina i e plaka ei ta duna nos e oportunidat pa paga loke ku nos tin na debe, dus mas tantu ta e Duet Center. Pa de rest tur otro kos nos ta kumpra nan cash ku nos ta usa i ya den mart nos ta kuminsá pone barbecue kesenan pa nos por trese fondo pa nos kumpra tur loke ku nos mester. Promé bo bisa nos ta ta pèrdè komo 30, 40% di e lusnan nos ta ta pèrdè nan. Pa motibu ku e lijm ta pega riba nan, bo no por hasi nada mas ku nan. Awoki nos tin vários aña, òf ya tres aña kaba ku nos ta usando led, dus nos ta purba kambia nan na led ku ta un tiki mas duradero i e ta safe bo un tiki mas koriente. Vooral esunnan ku ta den e matanan, bo no por saka nan bèk. So e mata ta krese durante ful un luna, a pio tin awaseru, anto e ora bo no ta alkansá pa saka tur e lusnan for di e mata. Nos bishitantenan sigur ku sí, nan ta bini, nan ta kumpra lokual ku nos tin den kushina, tambe den bar. Tin ku ta da un donashon chikitu na kaha ku nos tin dilanti na e kos. Pero hopi di nan, por ehèmpel, laat nos menshoná e bùsnan. Hopi di nan ta hasi nan propaganda ku tin lus, pero nan no ta presentá na e lugánan ku ta dekorá pa puntra, Hey, shownan, boso ta bai tin lus? Nos por aportá na algu, un donashon chikitu. Pero nan sí ta gana ariba nos. En berdad e ta habri, tur hende por haci locual cu nan kier, cana core rond, esey. Pero tin bus tour ta cobra 600 florin pa cuatro ora, pero nos no ta haya ni un cent. Nos no ta expect tampoco, manera ta bisa, nos a haci di nos mes. Pero e ta e ta leuk si nos por haya un donashon di nan, por ehempel, vooralmente si hopi di nan koredónan, dus e personanan ku ta den e bus, no ta kumpra muchu na nos bar i kushina, pero si nan ta usa nos baño. Dus nos tin ku paga hende pa hasi limpi i tambe nos e awa. I papel wc tur e kono ku nos tin ku usa aparte di esei. Pero nos no ta haya donashon pa einan. Di e banda ei mi ta bisa e ta yammer ku hopi di nos ta dòrnando e lugánan pa temporada di Pasku, dunando e personanan un chèns pa sali kore rònt ku famia, pero tòg nos no ta haya di nan ku si ta gana ariba nos. Aña pasá mester bisa bèrdat e no tabata. Hopi manera antes, pero nos ta haya nos hendenan. Dice, y bisa nan ta coopera asina bon cu nos no ta keda cu ningun debe. Dus mi ta calcula cu ya, tin mas parke tambe cu ta ta pone nan luz, entonces esey tambe ta haci cu ya, nan ta purba bay na tur ora nan sali. Pero toch si bo wak bon, nos ta keda toch un di e promenan. Dus nan ta pone asina, nos no ta competi, pero e nos ta keda toch un di e promenan. Nos ta ègt kultural, dus nos ta laga e fiesta di Sinterklaas pasa, toka nos habri e desèmber ku e fiesta di Pasku, ku e fin di aña. Di djaluna pa djaweps nos ta keda kuné di shetor, pasobra nos tin un timer ku ta sende shetor, anto e ta pag'é djesunor. Lokual ta djabièrnè ku djasabra e ta shetor pa djedosor. Anto djadomingo e ta bolbe bai atrobe riba e timer ku ta shetor di anochi pa djesunor. So dor ku djaluna mester bai skol òf ya mester traha. Mi ta tuma e oportunidat aki pa invitá henter pueblo di Aruba i mi ta spera ku tur hende por bini apresiá nos bunito trabou ku nos ta hasi ku tur nos kurason pa nos pueblo di Aruba i tambe nos bishitantenan. Nos bar di kushina lo ta bai ta bon surtí i ta keda na nan pa nos por yuda tambe ku nos por paga nos debenan. Nos ta bek televidente awe nochi nos ta kombersando ku Travis Bernadina ku den e temporada di december aki ta masha famoso paso esaki ta e meneer e homber responsabel pa diferente di firework show aki na Aruba esunnan di mas grandi e aña aki sigur ta bou enkargo di su kompania anto awe e ta hunto ku nos pa nos kombersa un tiki paso Setar tambe Ta bai tin un show den december aki pa duna Aruba bek na tur e clientenan. El a haci aña pasa e aña aki atrobe. Esey ta bai ta mas o menos banda di Harbor Arena den e vecindario ey. Pero pa nos haya detaye di tur esey, Travis ta banda di mi, nos papia di esey y di e otro shownan ke tin. Bai busca pen cu papel pa sinti ki bo nota, pasobra tur hende ta puntra tur aña na unda tin show di vuurwerk, na unda tin e shownan grandi. Awe nochi bo ta haya sa, pasobra nos ta combersando cu Travis riba esey. Travis, bo nochi, bon bini. Bon nochi, Ivo. Konta nos un tiki kon ta bayendo e aña aki pa ku preparashon. E preparashon di Seitar ta un show e aña aki ta bira hopi mas grandi. Mi pone bo un hint riba un item ku aña pasá nos ta tin diesinku diferente flower bed, diesinku e cakenan. E aña aki nos tin 45 diferente. I nan bo paña un indikashon kaba kon grandi e show aki ta bai ta. E ta un preparashon mas o ménos di sinku dia ku lo wòrdu tirá den 20 minüt. 20 minüt. Anto esaki ta bai tuma lugar e mesun área? E mesun área, solamente e orario ta kambia. E orario ta bai bira, aña pasá e tabata ocho ora i mei, e aña aki ta dies ora i mei djanochi. Dies ora i mei. Ke men tuma bon nota, dies ora i mei di anochi Seitar ta bai tin su show. E meneer sinta banda mi aki ta esun responsabel pa 20 minüt. El a nami un hento rato pasá ei ke tin chèns di pasa 20 minüt. Sí, bon, esei ta e aña aki ta dor dor ku nos ta drentando e aña binti binti i e tur nos klientenan, no un tur nos kliente, nos ta haña hopi petishon e aña aki i i e ta bai pasa binti minüt garantisá. Awor, ora bo ta prepará un show asina, por ehèmpel esun di Seitar, e músika ta kordiná ku lokual bo ta tira? No, nos no, e ta hopi trabou. Bo bo si bo Si mi nos mester bai coordine riba muziek, mi tin cu cumpra un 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 sistema nobo cu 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 ta increibel. Hopi preparacion, nos ta probando di e prome cinco minuut e bai coordina cu e muziek. Despues di esey mi ta kere cu cu nos boso nos ta bai tin un DJ cu ta toca live. E prome sinku minuut nos ta bai purba koordiné mentalmente, mi tin e kantiga den mi kabes, mentalmente mi ta bai primi e botonnan. Pero despues di sinku minuut e DJ ta take over te te na final. Bon, awor esei ta ki dia? Esei ta dia 27 di december pa. 10 ora y media nochi. Pero, Seitar su evento ta cuminsa mas trempan. Ta bay tin gaita, ta bay tin banda y despues e show lo cuminsa 10 ora y media nochi. Bo ta invita televidente 27 di december, e direccion ta Harbor Arena y nan bo ta para ta bay tin stage, ta bay tin musica, 10 ora y mei no? 10 ora y mei e show mes ta di mas di 20 minuut di fireworks, ta casi 4 bia mas grandi ta e aña. No, aña pasá tambe e tabata 20 minüt, pero e lokual ku nos ta bai tira ta bai ta tres bia mas tantu ku aña pasá. Unda mas bo ta bai ta, Travis? Nos station di bende vuurwerk ta bai ta na Tanki Leindert, na Flatstone Supermarket, i einan ta nos location unda ku nos ta bai bende pa públiko. Awor, e anochi di e show di Seitar, kada persona ku grab'é, tag nos Facebook page ku ta Great Wall Fireworks, nos lo regalá, nos lo kis tres kliente ku lo por gana un pagara. Dia 29 desèmber na Flatstone nos lo saka e tres ganadónan. E ta un pagara di 13 mil, e di dos ta un pagara di 13 mil, anto e otro ta un pagara di mei miyon tiro. Dus ora bo ta bai evento di Seitar, grab'é, tag Great Wall Fireworks ariba Facebook i bo tin chance di gana bo pagara. Apart di Seitar, bo tin mas show ku bo ta hasi pa Aruba? Sí, nos tin un show privá dia 28, mi no mag menshoná pasobra e ta privá. E tur e otro shownan ta dia 31 di desèmber. 31 di desèmber nos tin Renaissance, nos tin Playa Linda, Costa Linda, nos tin Ocean Sea, nos tin El Faro Blanco, ku a firma awor ei promé ku nos promé ku mi a yega, i tin dos privá mas ku mi no mag menshoná i e otronan tur ta na kas. Eigenlijk nos klientenan for di sinku aña pasá kaba ta tira nan klapshinan riba remote. Nos ta bende tur nos klientenan e e e vuurwerk pero nan ta yen instalá riba remote. Nan ta para riba un distansia, sende nan un pa unu, nan tin no di bai sende kore bin para, sende kore bin para. Ta para den nan kore kas, sende nan un pa unu. Anto esei ta sosodé aña ke atrobe i tin lugá pa mas? Tin espasio pa mas kliente? Nos tin espasio pa dos kliente mas. Nos a kabe kumpra tres remote mas, e ta yegando pa otro siman. Nos ta kumpra tres remote mas. Ke mi tin espasio pa tres kliente mas. Ki nan tin ku hasi su nan ku kier bo servisio? Nan mester yama na 699 0757. 699 0757. Yama di biaha pasobra ta tres chèns, tres oportunidat, tres remote mas ta yegando pa bo tin un show na bo kas, korekto? Korekto, si. Awo, ma nos a ta kombersá un rato pasá off camera, anto bo a bisa mi ku bo a hasi un joint venture huntu ku High Performance. Korekto. High Performance último temponan mi ta tañando basta trabou serka nan, anto nos a disidí di joint venture. Ke ta pasa awor aki, en bes di bo bai dos kaminda diferente bai buska un prijs, bo ta bai un lugá, bo ta haña un prijs, bo ta haña un pakete kompleto. Entrante otro aña, tur nos kliente, eigenlijk e aña ke kaba, so ya nos ta ofresiendo tur nos klientenan ku una bes bo firma un kontrat ku Great Wall Fireworks i si bo ta trahando ku High Performance, nos ta regalá bo un minuut gratis di show di vuurwerk. Super, hopi bon. E ora di Travis, e camera aki ta di bo. Bo mag di invita Aruba pa tur e shownan y esunnan cu kier cumpra pa cara, bisa bo number atrobe y aresta tres lugar tambe bo mag di anuncia. Danki Ivo, mi kier a gradici e pueblo di Aruba. Otro aña nos ta haci 20 aña y desde djawor caba nos ta duna bek na na e pueblo. Mi number di telefon ta 699 0757 y a keda tres remote mas cu bo por haci bo pedido y y y ricibi bo sende bo vuurwerk nan via remote. Esey ta tur y nos ta warda boso dia 27, ta algo hopi grandi ta bay ta. 2020 nos ta bay habri, ke mente e ta bay ta un final full na oro. Oh, desde ya un final full na oro. 2020, 27 di december, wak bo ta na Harbor Arena Setar ta bay explode lugar di vuurwerk hunto cu Travis. Travis, prome cu nos cera, bo conseho pa Aruba, vooral e muchanan cu ta bay tira cla. Bon, hopi importante ta cu bo mayor. Zorg pa bo tin un hende grandi hunto cu bo y zorg pa tin bista riba e muchanan. Vuurwerk no ta un cos di haci wega cune y hopi importante, alcohol cu vuurwerk no ta bay cu otro. Ta dos enemigo masha grandi. Ke men di. Sende habri bo aña, selebrá, despues bebe bo shampaña. Danki Travis. Na ordo. Nos a pasa mesora pa Shomara cu tin e ultimo seccion di Setar awe aki na San Nicolas. Shomara? Bon conseho esei taba. Scucha no Edric, esei ta un bon conseho. Nos ta continua pasobra nos tin servicio tambe di Jenny, un servicio nobo awe sera conoci cu ken ta Jenny na Setar? Wel awoki ta bo ora pa sera conoci cu nos famoso Jenny. Con bai? Feliz anochi. Y n'e momentonan aki tur hende ta haisa ken ta e famoso Jenny. Corecto, si. Bonochi Xiomara, bonochi televidentenan. Jenny ta nos virtual assistant. Jenny basicamente ta bay asisti nos clientenan digitalmente. Jenny lo bay asisti nos clientenan di servicio prepago. Den e folleto di Pasco, di cual e tema e aña aki ta tecnologia, por wak riba pagina number dies, caminda nos ta introduci Jenny. Jenny lo bay asisti den cuater idioma. Papiamento, Ingles, Hulandes y Spañó. Y tambe e parti importante ta cu sigur Jenny por asisti mas cu un cliente na e mesun momento. Pues esey ta un parti hopi great mes. Despues di wak tambe e diferente yamadanan cu nos ta haya na nos contact center y e cantidad di yamadanan cu nos ta haya na nos contact center, tambe nos ta wak e posibilidad sigur cu nos por introduci un servicio caminda cu nos por asisti nos clientenan via un proceso automatisa. I asina hasi el mas fásil pa e klientenan por rekargá òf kumpra nan bundel. Kon nos hasi uso di Jenny, na ki momento i kon nos hasi hayele? Pa Jenny, tin dos manera ku por yega pa Jenny por asistí. Por bai ariba e página di Setar, www.setar.aw, i ariba e página di Mobile Prepaid lo bai wak ku Jenny ta aparesé ariba e página na banda drechi abou. I asina ku klik ariba e icon di chat, e ora ei lo por kuminsá chat ku Jenny. Nice, esaki ta easy ora, e ta hopi fácil. E ta hopi fácil. Y e otro manera ta, den e folleto tin un QR code, asina cu habri e app di Setar, por primi ariba e boton blauw y asina scan e QR code akinan y inmediatamente Jenny e ora ey lo neem over pa asisti cu compra di bundel of recarga. Dos cos den mayoria cu eseynan ta local ta e funcion di Jenny pa haci e e dos ban pone servicionan ey. Korekto. Inisialmente nos ta kuminsá ku nos klientenan prepago, pero e idea ta ku binti binti nos ta bai introdusí hopi mas opshon i tambe hopi mas servisio ku Jenny lo por bai asistí kuné. Ora bo rabia bo zundra, bo ta zundra Jenny awor. Pero Jenny ta asina lif ku e lo kontestá bo masha danki pa bo servisio. Sigur ku sí, sigur ku sí. I e ta fásil don Ashona, di bèrdat esaki ta parti di e teknologia, avanse. Binti binti ta un era tambe di hopi modernismo, manera nos a kai menshoná, nos ke pa e parti di teknologia drenta unda ku abo ta, pero hasié mas fásil pa bo tambe ku bo por hasi bo komprasnan, bo servisionan na un manera mas fásil i aksesibel tambe pa tur hende ke ta bai mas lihé. Pasobra esei tambe nos no ke pèrdè tempu awendia ku nos mes hasi sierto servisio, ora Jenny ta yuda nos kuné. Korekto, korekto, asina mes. Ke men mi ta invitá tur hende pa bishitá nos wèpsait. Of tambe scan den e foyeto di Pasco e QR code y asina interact cu Jenny. Hopi nice, bon idea, hopi leuk. Nos ta pasa pa mi amiga aki nan, nos ta switch un rato asina aki, pa asina nos duna bo mas di nos servicionan tambe cu nos tin, pasobra ban di mi nos ta para na un machine caminda cu ta haci bo bida facil, laga mi laga bo pasa pa aki banda, pasobra e machine aki nan ta haci el mas, papiando di tecnologia, papiando di Kon fásil e ta pa bo haya nos servisionan? Nos ta purba di hasiel e mas lihé posibel tambe. I esaki ta parti di nos servisio. Korekto. Nos tin e self-service kiosk ku mi ta kere awor ki tur hende konosé bou e mashin di Clarita. Dus nos tambe ta yam'el e mashin di Clarita. Nos tin un Jenny Clarita. Nos tin un Jenny, nos tin un Clarita. E ta ku hende por rekargá nan prepaid telefon y of telefon di otro hende y tambe nan por paga nan cobransa. Esey ta si bo bin un teleshop, bo ta cerca, anto bo ke hun bin paga bo cuenta, bo no mester wara den rij, bo no mester wara niun hende, bo ta djis bin na e machine haci e pago. Bo mes ta haciele? Bo mes ta haciele. Nos a menciona tambe nos tin e pay away cu mi colega papia di dje mas trempan cu tambe bo por paga bo cobransa, pero esaki ta si bo ta cerca bo por haci uzo di e machine. Y entre otro ta hopi lihe y facil, no? Pasobra esey ta e miedo kisas hopi hende tin miedo pa switch na e parti modernismo, na e parti tecnologico, pero nos ta yuda bo y by the way e ta asina facil cu actually bo no mester ni ayudo. No, pesey mes. Esaki ta e prome stap. Nos ta bisa si bo no ta comfortabel por ta bo kier tey pa acaso algo mester pasa bo por papia cu un hende, nos tin e machine ki nan semper nos tin CSR pa yuda, pero Te ainda niun hende no mester a pidi ayuda, e ta asina fácil y e ta acepta e biyete nobonan, ke men no tin niun problema, of debit card. Korekto, nos ta wak tambe bo por usa bo karchi e nana. Dus un pa dos bo ta kla? Bo no tin no di warda, bo no tin no di perde tempo, so tempo ta oro y nos tur mester dje den temporada akina cu nos tin sina hopi cos di regla prome cu aña caba. Kimen djis pasa na tur esey ta nan nos ta haya servicio aki, no? Corecto. Anto nos kier a menciona e machine kinana den e programa special, so nos ta bin cu un giveaway solamente cu e hendenan cu a wak Magia di Pascua ta haya sa di dje awo, cu si bo paga bo cuenta na un di e machinenan di SSK den tur nos teleshopnan tin, nan ta participa pa gana un cadeaubon di 250 florin. Wow, desde, dus ful e luna aki di december? Di december, e due date di e cobransa di december ta den januari, dus fin di januari nos lo saca ganador. Wow, 250? 250. Mas bo cash nan sa ki ta Seter servicio, garantia di satisfaccion y sigur yudando bo spaar bo tempo, spaar bo mes den tur locual cu ta e placa, e tecnologia, nos a haciele facil pa bo. Kico mas bo cash nan? Hopi hopi danki di berdad. Nice cu awor aki nos sa cu tin un Clarita y tin un Jenny. Tin un Clarita y un Jenny. Bon aki cu binti binti ta trece. Claro cu si cos tan bon, prosperidad pa tur hende y naturalmente Setar cu semper mester ta ey den bo cas, den full bo famia pasobra ora nos ta conecta cu otro. Nos a pasa parti pafo cu nos tin mucho mas ambiente pa boso nan. Y nos ta bek parti pafo televidente pasobra nos tin mas di banda la paranda pa nos sigui cu e ambiente abo ta cas. Sinta ta disfruta di nos show. Nos ta kinan cu un ambiente masha dushi mes aki na Seiter. Danki un bia mas na Seiter pa hopi aña ta cliente tambe di Magia di Pascua caminda cu nos ta presenta nos show. Y e siman aki no lubida nos ta full siman tur dia. Nos ta den bo cas. Mañan nos ta na Trash by Ronchi. Djaweps nos ta na Something Different. Djabierna nos ta na Stellaris Casino. Y djaluna, djamars, djaranson t'e ultimonan pasobra cu ya caba nos a yega na e parti final di nos temporada di Magia di Pascu djaranson otro siman. Aruba, ata aki! Banda la paranda! Wow! Esei zona masha bon mes. Esaki ta un juffrouw nobo. Futuro tin di manda la paranda. Dame un aplauso p'e tremendo bos. Bo nomber? Jetsenia. Sorry? Jetsenia. Jetsenia, cuanto tempo bo tin ta canta? Mi no ta canta cu nan. Ah, bo no ta canta cu nan? Cuanto tempo bo mes tin ta canta? Um, tres. Tres. Bo tin un bunita stem. Danki. Tambe? Oh, lo, bo tambe ta unicorn? Si. Bunita stem, masha bunita stem mes. Danki. Danki pa ta ei ku nos awe nochi. Nicole ta tur bo yunan ta kanta no? Tur? Si? Abo kanta, yu kanta, kasá kanta, tur hende ta kanta. Ah, e ta toka tambe. Fantástiko. Aruba, ban break komersial ora ku nos bin bèk. Nos tin e parti final di Magia di Pasku awe nochi, presentando na bo aki for di San Nicolas. Break, nos ta bèk mesora. No worry meneer, aki na New India Assurance ta nos tur kinere. Contagiando Aruba cu e spirito di Navidad. Nos ta e atrobe, Setar y Telaruba. Esaki ta nos evento pa sera 2019, Light Up Aruba Fireworks. Marca e fecha, djabièrnè 27 di december, cuminsando for di seis ora y mei cu Pagatino, Las Originales, Rincon Boys, Grupo di Betico y pa dies ora y mei, Nos ta Light Up Aruba. Bo ta invita. Topa cu nos dia 27 di december dilanti Harbor Arena. The way we move, the way we sound, feel the rhythm. The way we fret, soaking wet, it's the way we play. The way we groove, the way we dance, every night and day. Every night and day. Carib, Carib, taste the Caribbean. Carib, Carib, let's unleash the fun. Carib, it's the way we play. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, di kon mi sota ku e baby kiden? Sí, mi sota kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi ka mai. Mai, mai, mai por kone asi? Ai si, mi por kone li. Ku bo mes mi tata por kone tempu chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Y televidente, si nos yega na parte final di nos Magia di Pasco awenochi. Nos kier a gradici henter e team di Setar pa ta hunto cu nos, encabeza pa Roxana awenochi. Roxana, bo palabranan pa Aruba. Um, danki pa ta awe nochi cu nos. Ban pone, nos ta hopi contento pa ta na un lugar diferente biaha aki na San Nicolas, Teleshop full nobo. Mi kier invita full pueblo di Aruba pa dia 27 di december ta ban pone nos ta finalisa aña cu un tremendo show di fireworks. Nos ta cuminsando di 7 or di anochi caba tegenover di Harbor Arena, dus nos ta bay ta ubica den tereno banda di dia. Nos ta bay tin tres diferente grupo di gaita, dus nos ta bay tin Originales, nos ta bay tin Grupo Betico y Rincon Boys. Dus tur esakinan ta bandanan hopi fuerte cu ta bay ta e anochi den cu nos. Ta bay tin bar y cushina pa tur hende presente, dus e ta bay ta un ambiente espectacular. Y na final cu un tremendo show, manera cu Travis a splica awor, un tremendo show di fireworks. Dus mi ta invita tur tur hende pa join nos e awenochi e anochi enanan pa pa enjoy e show. Hopi bon Roxana, masha danki pa tin nos awenochi. Na abo y bo team un feliz temporada di fin di aña. Danki na abo tambe ta pa ta presente awenochi. Hopi bon. Dam un aplauso pa bosnan. Teleshop cu keda super bunita Shamara. Hopi bunita di berdad y servicio manera semper nos a menciona, servicial y aki bo ta forma parti di un famia. Televidente pasa un feliz anochi, mañana nos ta e back directamente for di Trash, mi ta laga bo cu Banda La Paranda. Danki Seitar, bonochi, te mañan. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay, ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay, ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay, ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay, ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Canta mi ke canta, aña bieu a laga cay. Ta spera cu aña nobo lo trece dicha prosperidad. Si, canta mi ke canta, aña bieu a laga cay. Ta spera cu aña nobo lo trece dicha prosperidad. Si. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Aña bieu a laga atras, cos ta malo, cos ta bon. Ta spera cu aña nobo, cos lo drecha pa mundo. Si, aña bieu a laga atras, cos ta malo, cos ta bon. Ta spera cu aña nobo, cos lo drecha pa mundo. Si. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon Si, bini. tur hende yen di alegria ta desea bo un aña feliz. Brinda bo bai cu champaña y dal un sunchi mester keri. Si, tur hende yen di alegria ta desea bo un aña feliz. Brinda bo bai cu champaña y dal un sunchi mester keri. Si. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon Si, bini. canta dande aki aya, sali paranda sin finishon. Tur hende yen di alegria, ta desea bo un aña feliz. Si, canta dande aki aya, sali paranda sin finishon. Tur hende yen di alegria, ta desea bo un aña feliz. Si. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Easy, easy. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Nos ta canta hey, aña bieu ta bay. Ya tur hende ta prepara, aña nobo ta bon bini. Canta dande aki aya, sali paranda sin finishon. Tur hende yen di alegria, ta desea bo un aña feliz. Si, canta dande aki aya, sali paranda sin finishon.